Família matebian alega Mário Nelo nia mate planeadu husi matebian nia namorada. Iha segunda madrugada foin lalais ne'e, família husi matebian simu informasaun katak matebian Mário Nelo lakon vida, tanba hetan baku husi grupu organizadu planeadu balun ne'ebé alegadamente envolve husi matebian nia namorada. Tuir informasaun husi família, iha domingu kalan, matebian sai husi uma kos iha Bebonuk, maibé la fó informasaun ba nia primu no to'o ikus. Família simu kontaktu husi matebian nia namorada atu bá haree matebian iha ospitál, maibé bainhira família to'o ospitál, matebian hakotu ona iis iha sala emerjénsia. Hela moto mas fira, pas non akontesimentu ne'e, pas entaun kalan ne'e sai mak la hatene. Pas entaun ne'e mak nia doben telefone dehan, ha'u ajuda bá haree Nelu be, monu mak lori ba ospitál. Ne'e mak pas entaun ha'u moe mesak labele, ha'u kolega na'in-tolu, ami na'in-haat mai. Mai duni ospitál, mai ami tama, mai emerjénsia, langsung akontese nia mate. Tuir kronolojia ne'ebé haktuir husi família matebian, motór haat mak duni matebian husi Largo Lecidere, maibé to'o iha Kuluhun, matebian monu no grupu planeadu ne'e halo kedas asaun hasoru matebian to'o lakon vida. Kronolojia loloos ne'e, ha'u husi horibainruak. Horibainruak kalan, akontesimentu ne'e iha Kuluhun. Besik iha Pertamina Tiger Fuel nia oin kedas. Matebian ne'e mate tanba planeadu husi ema seluk ne'ebé duni nia ho motór tolu husi hahú husi Largo mai to'o iha Pertamina nia oin, mak hafoin labarik monu ho motór, i depois grupu organizadu ne'e halo atua kedas ba iha nia. Tan razaun ida-ne'e, ami família be, ami deskonfia. Ami deskonfia tanba bazeia ba CCTV ne'ebé ami hetan. Ami rekolla katak CCTV ne'e bainhira alin mane ne'e monu tiha, hafoin grupu ne'e tuir lori be aperta ba iha be ami-nia alin mane ne'e. Depois sira kaer tuir CCTV ne'e, sira kaer baku ba iha be moru lolon. Depois baku tiha mak hafoin lori mai iha be emerjénsia mós mate, mate liu tiha ona. Tuir CCTV alin depois de monu, alin mane ne'e sei la'o hela, sei la'o ko'alia ho sira. Sei la'o ko'alia hela ho be grupu organizadu ne'e. Entaun sira hamutuk mak foin baku fali nia leten ne'ebá. Família husi matebian koopera ona ho parte seguransa atu prosesa kazu ne'e tuir lei, no daudaun ne'e PNTL detein ona suspeitu na'in-haat, kompostu husi feto ida no mane na'in-tolu, ne'ebé alegadamente oho matebian. Matebian Mário Nelo mate ho idade 20 iha Hospital Nasionál Guido Valadares iha loron segunda madrugada, no daudaun ne'e mate-isin Mário Nelo iha hela mortuáriu sala forensik hodi hein prosesu autópsia. Denis de Melo, Tetoni Neto, GMN.